Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Schlag zu! Ja, gib's ihm! Schlag zu! Bleib dran! Schlag zu! So, wie schaut's jetzt so aus? Bleib dran! Nix. Vielleicht nehmen wir unser Zimmer. Hey, du. Was kostet ein Zimmer bei dir? Na, gib mir 50 Goldmünzen für eine Woche und du kannst dir ein Zimmer aussuchen. Was, 50? Verdammt teuer. Dann musst du's woanders versuchen, mein Freund. Das befürchte ich ja. Wie läuft deine Pinte? Es gab schon bessere Zeiten, weißt du. Der Geldbeutel hängt bei den Leuten nicht mehr so locker wie früher. Bleib dran! Schlag zu! Gut, dann gehen wir dabei Ja, gib's ihm! mal da oben. Ich glaub, dass wir da einen Jäger treffen. Hoffentlich nicht feindselig. Dragomir. So weit von zu Hause noch unterwegs? Hier draußen musst du vorsichtig sein. Besonders wenn du alleine unterwegs bist. Was machst du denn hier draußen? Na ja, die Taverne ist mir zu teuer. Deshalb habe ich mich hier niedergelassen. Die vorherigen Bewohner brauchen es anscheinend nicht mehr. Wer waren die Bewohner dieses Lagers? Keine Ahnung. Wahrscheinlich irgendwelche Jäger. Vermutlich ist es ihnen hier draußen zu gefährlich geworden. Ist es hier draußen nicht zu gefährlich? Na ja, nicht, wenn man sich verteidigen kann. Meine Armbrust hat mir schon so manchen guten Dienst erwiesen. Besonders groß ist sie ja nicht. Aber tödlich, wenn man weiß, wie man mit ihr umgehen muss. Ich hatte schon mal eine größere. Die ist mir leider abhanden gekommen. Ich hatte mich zu weit nach Norden in die Berge vorgewagt. Es gibt dort einen großen Steinkreis mit einem Opferaltar. Als ich dort oben Scavenger jagte, kamen diese ekelhaften, untoten Wesen aus dem Wald und griffen mich an. Alles, was ich noch tun konnte, war, um mein Leben zu rennen. Dabei ist mir meine Armbrust aus der Hand geglitten. Ich wette, sie liegt noch heute da oben bei dem seltsamen Steinkreis im Norden. Kannst du mir was beibringen? Bevor ich dir was beibringe, musst du erst mal geschickter werden. Das stimmt allerdings. Ein Schafsfell. Jetzt, wenn wir das einfach mal mitnehmen, dann stört es den Typen nicht. Gut. Oh, was haben wir denn da? Nagelkeule. Stört es den? Nicht. Und Wolfsfelle. Und Truhen, da speichern wir gleich lieber nochmal. Bevor er uns verdrischt. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Gut. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Hat sich schon erledigt. Pfeile. Ach so, das stört ja nicht. Dann nehmen wir das alles mit. Und der Bogen. Gut, den haben wir jetzt auch. Oder steigen wir bei Gothic 2 auf Ding um? Auf Armbrust. Im Teil 1 haben wir eh schon Bogen gehabt. Naja, jetzt haben wir erst einmal Bogen. Wir haben noch nichts ausgebaut. Vielleicht nehmen wir auch noch ein Ding. Die Armbrust später. Gut, jetzt en Schlafplatz, glaab ich, gibt's da net, oder? Wo ma kostenlos übernachten kennen. Gold hammer 19. So, bis zur nächsten Stufe dauert's noch e bissel. Vielleicht üben ma uns e bissel in Bogenschießen. Aha. Des hat doch ganz gut hiegehaut. Gut, dann schaue ma halt emol, was da hinten gibt. Bleib dran! Kessel, gut. Was hammer da hinten? Nach Khorinis zur Taverne, zum Pass. Gut. Schlag zu! Bleib dran! Und ich glaab, da hinten war irgendwo e Höhle. Da unten drin. Aber da san die Dinger, die Feldräuber. Und mit dene kenne ma uns noch net anlegen. Bleib dran! Gut, da geht's aa net vorwärts, deswegen werre ma jetzt emol zurücklaufe. Schlag zu! Nach Khorinis. Weil die Felle könnt ma alle beinanner haben. Sechs Wolfsfelle für Bosper. Die bringe ma jetzt em. Und dann kriege ma wieder Erfahrungspunkte. Im Moment dürfe ma wieder fleißig rumrenne. Später, glaab ich, kriege ma noch Dinger. So Transportsteine, also so zum Teleportieren. So wie bei Gothic 1 wieder. Gut, auf em Steckbrief is er gestanden. Oh. Dass sich der eine Typ da irgendwo in der Hafenstadt rumtreibt. Jetzt werre ma gleich Mords Ärger haben. Ja, im Bogenschießen san ma noch net so geübt. Überhaupt net. Gut, das glaab ich, losse ma lieber. Oh, bloß weg. Oh, geh bloß weg, du. Schon wieder eins von diesen Biestern. Genau. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Gut, hammer widder e Wolfshöhl erwischt. Hey, do hängt schun widder was. Das ist doch lange bekannt. Oder? Das weiß doch inzwischen jeder. Ach so, Lord André Kann ich morgen nicht mehr helfen. macht aufmerksam, dass sich do Verbrecher rumtreiben. Das ist sehr interessant. Wenn er das nicht sieht, kann ich morgen nicht mehr helfen. Er erzählt alles weiter. Mit eigenen Augen gesehen. Er muss das ja besser wissen. Es war genau so, wie du sagst. Und es wird noch viel Bis jetzt hammer noch keen von dene Verbrecher getroffe. Die Probleme habe ich kommen sehen. So, Bosper, der war do vorne. Verdammt, was ist los? Gut, wegen der Wolfsfelle. Wegen der Wolfsfelle. Ich habe sie, hier. Na bitte. Ich hab mir schon gedacht, dass du für die Arbeit geeignet bist. Hier hast du deinen versprochenen Lohn. Und? Was denkst du? Ist die Arbeit nicht besser, als den ganzen Tag auf Schwertern rumzuhämmern oder im staubigen Kämmerlein Fläschchen abzufüllen? Gut, wolle mer bei dem anfange? Probiere mer's emol. Ich will bei dir als Lehrling anfangen. Gut. Die Grundlagen hast du ja schon gelernt. Harald hält dich für einen guten Mann. Torben hat dir seinen Segen gegeben. Ich bin nicht so gläubig, aber mir soll's recht sein. Konstantino sagt, seinetwegen sollst du anfangen, wo du willst. Und Matteo sagt, er hat noch nicht mit dir über die Sache geredet. Damit hast du die Zustimmung von vier Meistern. Das reicht aus, um als Lehrling aufgenommen zu werden. Du kannst jederzeit bei mir anfangen, wenn du willst. Aha, das is doch gut. Dann sammer doch dabei. Ich bin dabei. Du wirst es nicht bereuen. Ich glaube, wir werden gut zusammenarbeiten. Das glaub ich aa. Gut. Was hammer für Aufgaben? Was sind meine Aufgaben als Lehrling? Ganz einfach. Bring mir so viele Felle, wie du kriegen kannst. Ich zahle dir dafür einen besseren Preis, als du bei jedem anderen Händler bekommst. Ansonsten brauchst du dich hier im Laden nicht blicken zu lassen. Ich komme ja schon alleine klar. Und wo soll ich schlafen? Ich hab hier keinen Platz für dich. Im Hotel am Marktplatz findest du bestimmt noch ein Bett. Gut, do hammer noch e paar Felle. Ich hab hier ein paar Felle für dich. Schafsfell? Du hast doch nicht etwa bei irgendeinem Bauern die Schafe auf der Weide abgeschlachtet. Würde mir nie im Traum einfallen. Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast, komm zu mir zurück. Mir bringen doch keine Schafe um. Gut.